بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uggwá bái ekkán sual gorédde, uggwá hádis, "التمس لأخيك 70 عذرا", íbar ekká mofhúm boyan goróna hoi sual goijjé. Te bái íbar juwab ma házir óilam de, أولا إخواني وأحبابي الكرام, honókkan ebarotoré hádis hoité ekkána gorí dhoraiyó, kiyá Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, "من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار", íba hádis mutawatir. Ze honókiye añí Muhammador uore misá ekkán elzam foóñsaiye, añí Muhammade no hoiyé de hotá ekkán hoiyé buli hoiyé, manúic íbaye nize baze nizor jahannam nize ektiyar goijjé hoór. Te íba hádis no, "التمس لأخيك 70 عذرا", yáni ebarot cúndor. Te Imam Baihaqi wagaira rahmatullahi alaihim hoódde, "هذا قول لجعفر بن محمد", ar baáse ki hoódde, "قول محمد بن سيرين", الله أعلم. Te íbar mofhúm óiye de ki hoilé, "إذا بلغك عن أخيك شيء تنكره فالتمس له عذرا واحدا إلى 70 عذرا، فإن أثبته وإلا قل لعل له عذرا لا أعرفه." Héilla Ibne Sirin óileyo nafsul kalam. Tóile hádis hísabe, zodi hádis hoó de íba hádis no. الله أعلم. Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi hoódde, "لا أعلم له أصلا." عموما يا إخواني, ere, e koul íbattú ekkán faida ki hoilé, añárar musolman bái, híbattú zodi honókkan zodi aib añár hañsé foóñiccé, ya añáre honókkan hoiyé buli hóbor foóñiccé, ya honókkan golot ham goijjé hóbor foóñiccé, tóile añí íballa buli aré uzur tuaiyum. Íba yián kiyólla hoiyé de, etolla, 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 etolla buli aré uzur, íbare toratori añára itteham no diyum. Íbattú ze ekkán uzur asé, mojburir taháte ma hoiyé de, besara. Ya mojburir taháte ma goijjé de. Íbaye nize baze amadan mukhalafot goijjé de no, amadan ekkán golot ham goijjé de no. Héndilla ekkán uzur añár báiyolla añí tuaiyum. Ó bái, añára nizolla nize bicí uzur ókkol tuai. Nizor aibore cupaibolla buli aré bicí uzur ókkol añára tuai sai. Lekin ar ekzonor aibore cupaibolla buli aré no sai. Hítar aibore niyalai aré bair goribolla buli aré añára bicí kucíc gorí. Yián ekkán dhoóñr golot ham. Yián dhoóñr golot ham, يا إخواني وأحبابي الكرام. Allah tabaraka wa taala añára onora beggúnore basók. Há, Umar radiyallahu anhu hoódde, "لا تظن بكلمة صدرت من أخيك شرا وأنت تجد لها من الخير محملا." Yáni tuáñr uggwá báiye ekkán uggwá kalima hoiyé, kalima yián tuáñr hañsé foóñiccé, ekkán hotá hoiyé tuáñr hañsé yián foóñiccé. Yián hámaha cór héen no buijjó. Hámaha yián cór héen no buijjó. Toi, "وأنت تجد لها في الخير محملا", tuñí de asé yián bálair mazé tuli faro no só. Bálar mazé foóñsai faro no só. Uggwá maincé hoódde, hoó tuñí bóle endilla ekkán ham goijjó. Héen hoiyére añár babote hoiyé. Añí sai, yiánor zoriya añálla honó faida asé né? Alhamdulillah, báiye hoiyé yián bála óiye, kiyólla yián añálla bóle edún edún faida dehá zar. Yá oinno maincólla faida dehá zar. Yián cór no buijjó toratori. Yiánoré khéir buli buijjó. Zodi khéir buli tuñí buzí no faró de, ekkán khéiror uore ki goijjó tuñí de asé? Hamol gorí diyó, ekkán khéiror, yáni, acá loiyóre báiye hoiyé diya. Ekkán bálair erada loiyóre báiye hoiyé diya. Su erada goijjé de no, hóraf erada goijjé de no, bura erada goijjé de no, endilla guman goríba. Ar Islame uggwá musolmanor aibore bicí cupaibolla buli añáre talim diyé de. Ezahar goríbolla no. Ar uggwá báiye gom óibolla añáre talim diyé de. Híballa hoijja goríbolla no. Manúic beggún milibolla talim diyé de. Hítara sirasiri goríbolla no. Allaye hoódde, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Tuáñra beggún de asé Allar rosí dóro, Allar Kuran loi solo, Allar din loi solo, Allar coriyot loi solo, ektelaf no goijjó, toforika no goijjó, hoziya no goijjó, maramari no goijjó, ziyánor zoriya onora komzur ói zaiba goi, onora háibat zaibo goi, onorare maincé etibar no goribo, maincé kimot no dibo, maincé dam no dibo, ogoror Allah ogoror billa ói zaiyum goi. Báiyain, kifaya ze musibot añára fair, ze ocánti añára fair, ze dorbodor añára óiyi, duniyai kuna kuna ói giyé goi, kifaya. Inottú añárattú ibrot hásil goron sa, doros lon sa, añára endilla kiyólla óiyi de yián, añárar halot endilla kiyólla óiyi de yián. Añára zodi ekkená gorí báfi de óile beggún faiyum añára kiyólla óiyi de yián. Añárar bútore ettefak nai de tolla. Añára ezzone ar ezzonor aibore tuwai tuwai nocor gorí de tolla. Ar ezzonor kimot no di de tolla. Elom darar dam no di de tolla. Murubbi ókkolor dam no di de tolla. Duniyalla beci lalsi gorí de tolla. Ebadot mazé beci komzur de tolla. Eklas mazé komzur de tolla. Córiya elóm mazé komzur de tolla. Duniya yián ekkán beci boro dami ciz buli mone gorí de tolla. Ar zonor hók ore borabor dito no sai de tolla. Nizor hók ore beci loito sai. Nize hono ekkán ciz loito óile furus saf loito sai. Ar zonore dibar somot beci hom gorí aré diballa sai. Nizor izzotore hefazot goitto sai, ar zonor izzotore hefazot goitto no sai. Nizor ziyar fuain, nizor morot fuain, beggúnore añára hono aib sára buli mone gorí, ar zonor gunore beci aib ola buli mone gorí. Nize beci dhoóñr uggwá akol ola buli mone gorí, ar zonore hom akol asé de hé mone gorí. Nizore nize salak mone gorí, ar zonore añára bekuf mone gorí. Hétolla. Tóile báiyain, iín beggún añárar bútore asé. Añí foila cúrur maze añár bútore asé. Añí onorar muúntu hotá hoir, añí hono hínottú bori de no. Lekin وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ek báiye ar báiyore yad gorai don. Tóile báiyain, aziya lóti añára mumikká ek bosór añí gorí ekkán kucíc gorí na beggún miliyaré. Añárar koumor akolmon ókkolore kétab gorí diya. Alem ulama ókkolore kétab gorí diya. Salak manúic ókkol, koumore torokki goittó saá de hé manúic ókkol, koumor bálai saá de hé manúic ókkol, koumor muallimin ókkol, koumor aimma ókkol, koumor kutaba ókkol. Onorare hoiddé báiyain, muúmikká bosór añí gorí kucíc gorí ki beggún mile de torika honnán asé, yián tuwai. Mile de hotá yián hoi. Aib dekíle luwai félai. Koumore zetaráttu elóm nái, tarare elóm cíkaibálla buli añára kucíc gorí. Zetaráttu buz nái, tarare buz dibálla buli añára kucíc gorí. وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Manúic ókkolore asé hókkor wosiya gorí, sobor goríbálla wosiya gorí. Manúic ókkolore hók hotá hoibálla, hók ham goríbálla nosiha gorí. Bura hamottú dure tákibálla buli aré wosiya gorí, nosiyot gorí. Bura hamottú dure tákibálla, ebadot beci goríbálla, Allar faisalar razi óibálla. Añára ekzone arekzonore zodi wosiya, nosiha gorí dóile, biiznillah, koumor bútore zodi cóte cót zodi bálai no aiyé dóileyo, koumor maze 20 percent óile aibo, 30 percent óile aibo, cótor maze 50 óile añára gom ói zaiyum goi. Hétolla, ya ikhwani wa ahbabi al kiram, górot óti, farat óti, modorosat óti, somajot óti, koumore bála goríbálla, koumore joma goríbálla, koumor dilottún hosra niyare félaibolla buli aré, koumor bútore cáistegi aibálla buli aré, koumor bútore de asé, ehón ze hálot sorer, social mediar maze ekzone arekzonor bonnai goron, tan tucni goron, ekzonor foto loi arekzone de asé lagai diyaré, háiwan banai felon, hénzir banai felon, kuñur banai felon, hottú hottú foto ókkol aniyaré híbare de asé beizzoti goríbálla buli rasta tuwon. Iínottú niyolibálla kucíc gorí añára. Iín beci, beci hóraf kam ó báiyain. Iínottú hóraf kam ki óit fare? Allaye añárare ijtima óito hoiye, añára toforeka gorír. Allaye ektelaf no goitto hoiye, añára ektelaf gorír. Allaye duniyar fisé no dito hoiye, añára duniyar fisé duñrir. Allaye nizore nize dhoóñr no buzito hoiye, añára dhoóñr buzir. Duniyar cóorot no saito hoiye, añára duniyar cóorot sair. Tóile añárar hálot hondilla óibo, zete zete mikká zaibo goi de. Allah razi no óibo añárar loi. Allah naraz óiye de. Allah naraz óiye de ham gorí de tolla buli aré. Ikhwani, akol istemal goró. Allaye añáre onore beggúnore toufik douk. Allahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.